Ka meuploh thon jitipée bansa Aceh dan ka meuploh thon ka dileupah, ka dicok harta lam bumoe Aceh. Hana sadar neuh ureuëng droeneuh. Hah? Seukian ratusan triliun dolar dicok hase lam bumoe Aceh, syedara meutuwah. Nyan, tanyoe bék sampoe sabe-sabe tertekan. Nyan, watée phon tertekan rot peunjajah, inoe ka tertekan deungon na ureuëng droe teuh, deungon na peurdamaian, deungon na Partai Aceh. Nyan, tertekan deungon ureuëng droe teuh inoe kon buet gob. Nyan, kareuna pakon? Nyan, para tokoh-tokoh peungkhianat nyang ka dicok damé deungon peunjajah, nyang beumakna na kheueh untuk meulupakan Aceh dan na kheueh untuk dijak ba Aceh dalam bingkai NKRI keumbali. Tamho kan? Jadi, beuhati-hati syedara meutuwah. Alhamdulillah syedara meutuwah, lôn seuhat disinoe geubri lé Allah. Nyan neuseumike keudroe neuh syedara meutuwah. Nyan awaknyan jinoe ka beurgandeng bahu beurati deungon para peunjajah, apalagi inoe Jokowi ka ditreun keudeh u nanggroe Aceh uroe nyoe. Ka nyoe, nyan pat rapat neukalon mantong soe nyang diundang, para tokoh-tokoh, tokoh-tokoh peungkhianat. Nyan disetujui oleh ulama-ulama Aceh. Nyan dipeumulia oleh ulama Aceh. Nyan, kareuna nyan keunyan para tokoh-tokoh nyang peulikot peujuangan indatu geutanyoe nyang obak-abik di nanggroe Aceh untuk dipeureuloh akidah keislaman Aceh. Islam awaknyan Islam bak KTP sagai. Kon deungon Islam, Islam deungon kareuna Allah. Andai saja Islam deungon kareuna Allah, han jitipée bansa droe keudroe. Jiteupeue hareuem tapeungeut bansa. Hareuem tapeulikot peujuangan Aceh Merdeka. Kenapa kon? Karena ureuëng nyan ka lheueh pernah diangkat sumpah. Ka lheueh bersumpah di ateueh kitab suci Al-Quran, "Tuboh ulôn, nyawöng ulôn, harta ulôn demi keu bansa." Nyang namun, peue nyang teurasakan? Hah? Ka diba lom Aceh dalam bingkai NKRI. Dan bahkan para tokoh-tokoh pengkhianat nyang na di nanggroe Aceh ka lheueh dimeusumpah keudua kali. Nyan untuk menjaga perdamaian Aceh dalam bingkai NKRI. Nyan ka lheueh meusumpah awaknyan lom ka dua goe sumpah para pengkhianat. Dimeusumpah sot Aceh Merdeka dan jinoe awaknyan ka dimeusumpah lom keu Ibu Pertiwi. Jadi, meunyoe untuk geujak harapkan bak para ureuëng nyan berarti untuk geujak bela bansa, lôn rasa han mungken. Nyan karena dari dasar kon ureuëng nyan berarti ka meulanggar sumpah, apalagi inoe ka lheueh beusumpah sigoe teuk nyan deungon peunjajah-peunjajah serdadu Indonesia, Jawa, Belanda nyan. Inoe bék an tapeugah inoe para tokoh-tokoh pengkhianat, ulama sendiri jinoe ka dipeusumpah deungon kitab suci Al-Quran, na padum-padum droe ulama nyang ka dipeuduek kitab suci Al-Quran ateueh ulée untuk dipeusumpah. Na neuseumiké lé ureuëng droen. Ilôn sabe haba basot lôn peugah, sabe-sabe haba basot lôn peugah. Pakon? Karena keu bansa keuneuk teuploh pikeran bacut. Nyan bék sampoe bansa lôn dipasoe ié sabe-sabe lam punggong. Nyan memang bansa Aceh lôn memang ka dipasoe ié lam punggong ka treb. Man hana sadar. Nyan beuna neuingat dan beuna neuseumiké syedara meutuwah soe nyang piléh, soe nyang coblos kali nyoe para ureuëng-ureuëng partai, nyan bék neupeutanggong jaweueb lé ureuëng droeneuh donya sampoe akhirat. Bék neupiké lé ureuëng droeneuh ban ka neubi suara keu para tokoh-tokoh nyan ureuëng droeneuh ka leupas tangan, hana. Nyan hana leupas tangan lom ureuëng droeneuh. Nyang peurtama, dosa deungon masyarakat Aceh nyang ramé. Nyang keudua, dosa nibak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhée, dosa para ureuëng nyang yue piléh ureuëng droeneuh nyan bék neutanggong jaweueb. Rugi. Nyan bék neutanggong jaweueb lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Oh, nyan tadi lom. Tadi lom. Nyan bék neutanggong jaweueb lé droeneuh nyan di akhirat singoh. Nyan bék seubarangan ureuëng droeneuh jak coblos si pulan, jak coblos si pulen, bah pih na ajakan daripada teungku atau ulama. Hana payah neujak ikot seureuta saré. Nyan pinah laju keudeh, hana suah neujak ikot. Beuneupatéh haba lôn, ilôn kupeuseulamat ureuëng droeneuh. Nyan ureuëng jéh hana geujak pike keu ureuëng droe, geupike keu pruet droe geuh, rumoh beumeugah, rumoh beumewah keuhidupan, moto beulagak untuk geupakek. Nyan, nyang sagai nyang geupike ureuëng nyan, geupike lé ureuëng nyan nakeuh beugeumudeb tujoh boh keuturonan. Aceh meurdehka meunyoe ureuëng nyan ka kaya. Contoh inoe bèk tapeugah peue laén. Para tokoh-tokoh pengkhianat nyang ka dikhianat bansa, nyang ka dikhianat Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Ha? Maté ma awaknyan han jitem peujuang lé Aceh meurdehka. Hai kon mandum. Nyang meunan cit ureuëng nyang na dalam partai PA maupun PNA nyang seubeutôi jih hana setuju, na seubahagian ureuëng nyang hana setuju deungon partai nyan. Teuma deungon keukhilafan ureuëng nyan di geutanyoe watée tapeugah video ka tapeusaré. Nyan ka tapeusaré, hana mandum ureuëng nyang na dalam partai PA maupun PNA. Nyan na nyang tidak menyetujui dengan adanya perdamaian Aceh. Kon hana tateupeue, tateupeue. Ha, kon hana tateupeue. Dumpeue tateupeue bah pih sinoe ilôn kumudép sidroe ku nyang namun informasi leungkap bak lôn tuan. Nyan dumpeue lôn teupeue, dumpeue lôn teupeue peugah. Alhamdulillah. Kenapa kon? Karena lôn peutrang bansa mulia. Nyan lôn puka até, lôn yue puka até bak bansa mulia nak geuteupeue. Lôn yue puka pikeran bak bansa mulia nak geuteupeue. Karena kon keu lôn keu ureuëng droeneuh, geutanyoe peureulée udeb keubeursamaan dan beuudeb seujahteura lam bumoe Aceh. Nyan nyang peureulée keumauan lôn. Kon keumauan lôn untuk jak peucre-bre ureuëng droeneuh kon syedara meutuwah. Jadi sigoe teuk lôn harapkan, meunyoe na ajak-ajakan daripada peungkhianat nyan hana suah neujak ikot seureuta. Nyan, ureuëng nyan jinoe hana lé geuteumiké keu Aceh. Ureuëng nyan hana lé geuteumiké keu ureuëng droeneuh. Beuna neuteupeue dan beuna neusadari syedara meutuwah. Nyan, beuna neusadari peue nyang jipeulaku jinoe saat nyoe. Karab 18 thon ka peue hana sadar-sadar ureuëng droeneuh. Sampoe pajan ureuëng droeneuh sadar. Nyan lagée nyang Jokowi ka troh pakon hana peugöt demo sigoe lé ureuëng droeneuh. Ah, peugöt demo besar-besaran sigoe. Hana ituho syen lé awaknyan. Meunyoe ureuëng droeneuh mantong neujak sanjungi, mantong neujak ikot, berarti di saat na rapat neujak sokong, nan kalon, kan kalon nyan ulama ka geusambot Jokowi, ulama ka geupeumulia Jokowi. Nyang meunan cit di tokoh-tokoh para peungkhianat cit sangat setuju deungon na ulama. Nyan pakon, untuk peuleumoh até bansa Aceh, untuk meumujuk bansa Aceh. Nyoe keunyoe jalan satu-satu jih para peungkhianat Aceh nyang dicok dan dipeulalé. Dibi péng BKH, dibi péng nyoe, dibi péng jéh. Keunyoe, nyan pakon? Dibi péng bahai padum padahai nyan meu-ék bék tapeugah ék minyeuk kan. Nyan bék ang tapeugah ék minyeuk, hase ék minyeuk nyang dibi. Hana roh saho péng nyang dijok péng BKH nyan lhée reutôh dan péng-péng peue laén. Hana roh saho syedara meutuwah. Ha, meubacut hana roh saho. Bék hana neuteupeue di ureuëng droeneuh.